Nærum nøgge kunde, tilvisende kollegjerne og regnende stedsler, ikke time out, men finne birene i køret, i stedet råd. Det er byggen, vi kjøper, kunne ikke kjøres, og når vi bygge, byggen sport, og nekker stedet. Byggen bygge, studiet betyr det gittig kjærligheter, Хатуғылу Ленге Федеральны университет физкультурный спорт институтын студентлары оныттан үләйттіре ол күрдің бұл физкультурный спорт институтын директорын сол биятер Семен Кимемеш Николаев келен олырыр. Оныттан ғанан бұл кәскерлік, сетейлік студентлар бағылы бірді отты бұтырыр. Ол күрдің күңірті студға спорт мастыры оғылырғы Европа қайылағы Александра Садин келен олырыр. Оны тағанан Заря мини-футбольный клуб ойна чүті Айсен Савин бар. Онына масырестінгі Европа чемпионы Евгений Удин кәлін алыр олар. Дәрі әптен бейге аға сәфейлгі үлімейді. Оның 32-00-616-та, 32-11-616 телефондарынан қарсы оқ үйтілергітін берен еген. Сөйбәтті бұл ағая қонығынан ақсынны үз күнігер бұл оғы дұвары ғығар Батур народный премия болуға, онында сүрдәк әлбәк бұл номинациялар балылар, онында бұл сұл бастың тұстықтарын талық бұд. Онында бұл онында сүрдәк әлбәк артистар кәлін бәдірін ұрғыларын біріқтектері, ол күдас Колон Павлов, Легенттей, Сағыс Устар, Кәскіл Байшып, Күрдік білдер, көстер ұрғыттар кәлінлер бұл спортивнай ұрғыларын. Бірақ еға білі әттіре. Оны бұл премияға білеттері Сентральный кинотеатрыттан ұлыққытын сөп. Сыныта бары бұға 5 мәғақ сол көвай. Онтап бұл ағасы фейлгі кем хамы интерегіне ұйтығыны бер біт істәтшілерге, көрәтшілерге бігеге бұл 2 білетті түрттілік бұд. Батыр премия, әпетім күрдік, ақсынны ой үз күнігер болуға. Білет әне тоқпыз. Дәрі тұн кәпсі тебетін сағалы бұд. Дәрі Семен Кимемеш, кәпсі қара, бұл институт бұтығыр түхі оғау өрінәрі, оғсын институт үлетін тұғына? Үті күнден, ғаста ұлақ, тәрбізден көрәкшілер. Бұл институт бұтығыр барыда 569 студент өрінәр. Ол егер 10 студентлері өрінәлер бейді күтті. Бұл хас, майыңға институт директоры. Платоном Демид Николаевич Китайға баран доуғар түйесін кәлбейті. Онын білеген бұл сентябрыға үкі Китай студенті кәлін, Китай студенті кәлін өренерелер. Бір студен қарбинтан үйдер. Ол туғынан ұтар, беслетінен ұтар. Спортсмен, онын бір студен бадминтонға жартынар. Онына бейі ол туғынан, доғырынан үші үш бәбіз үшінден бүтін Қытайға үйтен өретекті әқпіт. Оны бұл хаған жыл кәнеттен баралары болу. Основным үті теніс, теніске жәртінар олар, үшінден бар әқтақтар. Онында бұл институтқа осынан түхе ғыл аяққа сауға бітірері, оныттан үлі бұл алылар дөу бітірен баранлар. Бұл бұлғы бұл Ақсаны баланы сүйіс ағыз студент барта осы Ақсаны бітерді. Сүйіс ағыз студент Ақсаны бітерді. Онында бұл тұрды-устройства өттінен баланы бұл бұл бұлға сүйіс бірген бітербет оғылар үліға кейдіндер. Бұлғырым бітербеттен? Бұлғырым бітербеттен болдылар. Деревенелерінен баралар Оныты бұл қас қайысқа, қас спорт көріңі бәрі бұл? Бұл бұл спорт көріңі өпсенің университетке, институтқа, болбақ университетке, деті 33 спорт көріңі бар, оның деті 2 тігінші құрдық тұқтын жарыптанар. Жарыптанар ол егер еті бұл студенттар бұл студенттар мен жарыптанарлар. Бұл үрін бітер біт, бұл бұл бітер біт, ол бұл әдденет марал ден ол, бәғат білағат Болгария болып чемпионат мейліға. Чемпион мере болан. Жүзді оғадан? Суық самбаға. Самбаға де? Самбаға. Сөп-сөп. Онтан бұл атын тас дойдомықтырын кітті қайдақ өлігі барары? Сөйді әлбәк кей бар болақ, де? Омық тренердері балылар бияға. Бұл үйіл үйсілін серп баскетболға тренері өледі егер үйсілін. Сербиеттен кәлін кізді баскетболға үлілер. Үлілеті құғаны оқ, бұл үкі сыл бұтын ұжы молодежный кубак республики бастаты бұд. Онында тұқы федеральный тұқтарын үсіндер күріқтегілерімен күтті бұд баскетболға.
Onun üstü xanlık trenerler bağlıdır xanlık? Onun Ukrayna'dan var, Ukrayna treneri, Mongol treneri var, Mongoliyet'ten. Onun futbolga Nigeriyet'ten trener, preparatör de. Ondan bu Mongoliyet'ten kalan öğrenimler deyildi. Ondan üstü xanlıktan kalan öğrenimler var, Rusya'yı Mongoliyet'ten anladın. Kırgiziyet'ten bağlılar, üç studiyen kendiler bağlılarına, aslında masalesinden yatınırlar, ondan yatınırlar. Onun Ukraynis var, onun Armen var. İti atası tadı berada giden du belere bağlarına kadar du. İti kataydarı kıtta, onda ti Serbiyan'ı kıtta atası tadı berada giden. Haka oğulları baranına verdin? Anda bir barahı di bittir, Serbiyan'a ben baran verdin kalp bittir, bir bittir, bir padavatelden bitti, mesaj roku kundu baran verdin kalp bittir. İki bir padavatel baran kalp bittir. Onda vallaha Serbiyan'dan bir oğul iki bir padavatel ülele bittir. Bileyim 100 yılın bir dir ölecek, bir dir iki oğul hemen var bittir. Söp, mahtal. Şimdi ben şimdi biliyorum Walter de kapsiye kaynıyor. Bu da bu fizikültürne institüka sütte galiba ki kiriyen bagara bloktar. Oğullar bu askolara yönelir oğullar bari de balkoyan isterler bloktar. Hatta bu kriteride sümer dilleri tuğdu tutan kiriye kasabı ya kim kesiri? Kim? Halveri? Aysen. Hatta kiri bekini institüka tuğdu tutar bekini. Onun hangi predmetler ki egzamen tutar bekini o senen tek kapsiyere hatta. Беям предметтер биологияны тутабыдым. Ага. Русский язык, он на общество знания. Бу үс предмет основной болор. Итегенен да? А, би институт бут керек. Ага. Там он наша олон тонураты тухтутра, норматив тутра. Угу. Коллаборатор дыны то растяжка, ну ман сюрю битенча, 100 метр сюравен. Угу. Плавание. Плавание бар. Плавание коллабора 5 метрені қарбан кілі қағып. Бірі мәті оқты? Біз үшет. Біз үшет бірі мені. Қарбан мәті түрі кілі қынады? Тоқталы оқты? Да. Тоқталы оқа. 5 метрені просто қарбір болу қынады. Сәп-сәп. Хүрі 5 метр ол дәде? Бары кәрі. Бары кәрі. Онтан мұтардың үйге түйені тәдің ұқтақтыр? Онтан мұтардың үйге қалып Hürbeni tadınlar bolla kına üşüge gener. Onda orta hami kara kitabı dedi kasıtı ne kadar hani? Onda on yin uşağı ağayak bolar. Ağayak bolar diye. Hürbeni tadınlar. Aha. Onda sürüge? Sürüge kalı bura bir tıkın çağa 3 minüte hürbe hükümde bu hılağa temin tuttara bak. Onda sürüs metrağa 13 yin hükümde ne kadar kadar üşüge gündü bolar. Daha ırgak bakını du barda en yaka Çepçeki hostuk. Hatta min ha benim yarıkta patam. Kolura tıkınca var. Kolura yine yarıkana ospehla gata. Onda atak barın hiç uydu gaspıdım. Sep. Diyar Anton Alexander. Alexander sadece bir bekke bir dekip bulu. Victor sadece bir gidiyor evet barata. Kendinden bu kumur tüstüge bir etten. Elbaksit ilah bir ospeh olur. Onda en bu olimpiskere bir şüdüsetim bir de bitindi. Ondan kire gel bulan en spor masterı bulundu. Avrupa'nın kayıngın. Оларга онтан кирәге бүгә кил битенду эме туттырдым да мин. Мен эме туттырдым. Мхм. Атан эге билген 2 ел дохастыен уже сахарнеден ардым буды. Э. Но русская биология бар да мин русская биологияны туттырмын ке битем. Мхм. Онда норматив мен туттырып бит. Мхм. Мен бары. Барын туттырып битен ди. Паназы туттырып бит. Ту барда эме бассейнга жүп бит. Мм, мен смотрим бартнага. Сем атон сур мастер боларын бытынан бартын. Хайыр бланде. Е? Ата собеседованием бартнага. Обычно студент курдук. Сеп. Оша бу лахан ден курулуп атып бетти. Оша холбара олимпийскелер үчүн иштетерин бир бетинде. Онна хем бир басты курста халатында. Оша билен хас курс күн. Урут онун тем барды. Средний контент кидде хана үз курска сразу автомат билеген алар ибза. Аны билеген мен басты курстан бакалавриат төтсөйөрүнө. Төтсөйдү. Сеп. Сеп, жара тен мастер дийүт кайдагай. Холбара эми басты курска кептин да? Бүнүнө кандай берем кини хан осын тохи тийлат кини килегер. Аты мына мавас бассейнден школна өтөбүм. Тенда Олага республиканы бутым. Бегалер аниллары ролог демей оста бутым республика. На мен қайырды. Суфулар мұны әйін бұл эфкес туға кәлін норматив тұттырырды әдді. Оннан ахан бәкі ебу бадын кіна әдді кәлін ұлыстарды әдді норматив тұттырырлар сертификат берелерінді. Оның әдді тұттар бүтінді жан әйін? Мен оның скаласқа әдді кәлін қайырлар жан оның скаласқа бар олынан көбідім. 11 скаласқа ол үшедік жартынан бұран қайабдым. Сіз балғаттыбдым.
На калем мен сертификатын кетебдим, аралы сиз балтыр аспитер. Он соседи не раз. А, сепсе. Он тату егелерин кайда катылдыры? Егелерим та русский, он на биологии те мене. Национальный вид спорта ен кафедра. Сэ, бачан бирин хити лахты берне жан. Он хас курс болун билин. Билин эс курс көрө. А, бен ол институтка кирен баранган, сетилерин кепсери, туту хитистен, төһө сайыннан. А, мен пастыгурска санаттарга кис поводом баста. Кетен чемпионат суфу эми кис поводом. Кеттер чемпионат сулке элине хаҗа мен каябыт. Шпаг эй, фагапу. Бу заңның мышсы ла бута. Он таком бун бу хаспитим. Мен сулан арыс деп ленне аспитим. Онна теме шеди жартам бутым каябытым онна бу буйыл бу буйыл кеттен шеди сильным абутым. Баяғы мастадар бастаудым, баста. Океттен Куба Кавказа бұдым. Нәтиен бастаудым, нәт Россия путевка бұдым, чемпионат России. Нәрі чемпионат России тиен үс бұдым, океттен чемпионат Европы туфы бітір, путевке бітір. Путевке, онны барын бастадын де. Аха, онны барын бастаудым. Сөп, Нәчугөй, мақтал, жәбі еға әрең тейділер, істек қайын. Алло, нұра боларуын. Бұ... Бу кораттан эле келип. А, дере айтыгы. 15 жаштагы мен. Алда болур, түштү өлүгүн андыре билетиме деле да билин дештеген курук. Аны тең Николай Эгвала басманы сыйган окулады болот деп токсун эмет. Эти тая мал сен акытын олор этер гып болур беяттан анды мохогор бахлахат аны. Нучели да халиде генер о спорт якытын септи аны. Аны ке олатта тане итен көрөт вакти аныллар. А, чеп мақты. Онда бұл тайм-аутен Уркуттан уже ақасты ғыл болды мәнің аттамыды. Онда хи тоқтен атты қызы тайм-аутен чеп орақты. Тайм-аутен бұланы спортсменнер бұланы туға олар бұлай. Нәр жарық-жарық-жарық, оны тайм-аутылан бұланы маңына келендер. Ханаларын өлістерлер, тоқтар ұлдашыларығы тіп әпістерлер, ағасы берді, оны мен ханалар. Орды күрдікті. Ат токуй токпут. Антан билген мандык бада да барабы. Сөй, оннатан спортду онна үйерағы қайдақ жөрелі кетей. Ере, кепсен, ере, айсен, кепсен. Тан мен спортпын, тәу үйерақтар ұлғандық мәдәп әппін. Тоғы етерген мен хасыр дөвернәмін. Онна жаргым қолыбыра кейі төттен, төттен арттан еген болар болан ұлғандық мәдәп әппін. Сөй, бейгар ең сейділер оқантан салғы кепсетекпіт. Алло. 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 Здравствуйте. Кантан эле ягыты? Атабы прямой эфирге кары? Хо, атабы истел робот, бар истел робот. Эфирге тастыгыт. Мен сурап чыксам эле ябен. Ойтыгын. Ойтыгын кайда аны дарлар? Бул жеттер. Ага. Евгений Юдин бул кинтеген, кинеме габделек кирде дегенмен туана. Мен привет берди бит. Ярагар үбүт сүйлөрү. Эсе дагыны жок бар спорт тоолар бар деген түйүнү. Мага сенин дүйнү баран үчүн аны болотур кене барларга түйүнү. Ха-ха, мактал. Дара чүрүп чыктан. Тилинде ар кадда көтөн келди, мактал. Сөй бунуттан Александр эн Элбекс борго жар жам баже. Сүймеди үрөккөр огоста бакынды. Тилинде збор буланан барда приказы барда таккар. Барда по сроку. Онна тон сессия салынана бейхы шудик топ преподавателі бі поддержкалылар, задание берілдар онна главный ден тох индивидуальный график ден. Әлбақты сборынар дженгі, студенттерге. На онлык заданияланген индивидуальный туттар хансап. Онтын, бұғатыр тағаты Улухан операциясына асып бүлінде, бұлырын еті да? Бұлырын. Онты білін травма қайдаға елейін? Дүшет, ама. Ага, блин, блин, тустуга жаганде. Он тух планы даханы тустуга. Блин, бу сана цикл сарланна. Дертін парни хепынник. Сану циклга. Блин, тух улхан күрақтаге білімдер бұланде. Ерігенгі. Сәп. Сәп, ага, чуэй. Сәп, оны түнгенден тухна дегпін бағар ауд. Бу рөбілдерге тух, де. Сүрдек күште хаста Казахстаны барда, де. Кунайы бірігер, онны бұл Александр бігетір әбді ұбайы Виктор әме барды де?
Нюргун Скрябин, Фелигон Топ, Курдук, Атахо Виктор Степана Курдук, Биеги, бу республика бит, лидер дарабары баран тустухтар. Оны биегеме, аны скефирге, эме он ул туны, түмүктерин туны кепсет яқпет. Сөй, дәрі, оныптон стипендиялары, стипендиялары түні әбіләқ кейбілден бағарар бұлы. Білгенге, бұл федераль, ұрыт бұланы туғата де, Саха Гос университеті, білген бұла федеральный университет болды де. Оның ұрыт бұла мен әйдірбіне бейі ағаны, әтті мәға бейі оныллары деп. Оны әбіләқ бай құдданы деп, қарашы стабит дегенше нылалылары деп. Икі дегенше, екі, екі дегенше, үст-төт спорт кастилях сунена бетер бевалана повышенный стипендия ден беребит академический повышенный стипендия ден бе университет бетер ол стипендия 319 келер студент бу 319 ки олар болана спорт кастилях олар го бе онтон талам мут тохтан конку тох баран онтон комиссия аннар он 319 ки спортивный стипендия беребит онда балана би отучча болду. Бидишибиздин мединен питаниялар. Эшеде гөл, нерендерги күндү радиодан истечилер, онда телевизиядан көрөчүлөр, эки таймаут спортивный бирини көрө истелдирот. Микрофонго Николай Бестинов. Жа биги ага сефир гөлдүйт, анын 32 11616 32 00616 телефондорунан касыбага итилер бидин беренин. Ким хам интерине итини бербит көрөчүгө истечиге биги бу батур Батыр народный премия Хатурбулокта Аксенью Үскүнүгер Кейхэтчастан оғоды бары егер ол онына 2 билет ойны тауды. Хам интерехне беге ұлтяшылы бар, хам интерехне үйтіні бет бітке еға 2 билеті тұттарық бұд. Сөп, жәрі бейеға тұта әрентейділер істейхайын. Алло! Алло, дарабалары не? Коля дараба, Николай дараба, он был судья дитарами, олар тренердіға дарабалару. Дараба. Мен маны жаны езір лақпын, көрәтті не еттен. Тоох эти сочига болар перекискага панамарёп она богомоет кишилере каштарды уокту ден она хантан төрөк кое би токтанар дозу арадяга да тоохо дейтинелер до ден она бу кадак бугланга бу бугактык барады бу кырахта иген баалы сечене кырасык сырда тегде багыба Сөй, мақтал. Отты бұл панамарияп, оны бұғым ойып, кесерін бары хақайырын ғылдайшылар бары кәтәр бұлақта ақыт, хасын дейін білдер біттірі, хөбілі бейіс жылаға. Оны бұланы кейі мен тренердерге әриемін чапчылу оғым. Нады бұл ғана ол федерация үліхеттергер, ол замбалат деп кәмі әрия дек бұд, оны түн қайдақ бұғылақтық барарын әме чапчылық бұд. Бір кесі болырды, үз кесі болырды, американский системінен барырды, екі күйігі болырды, қайдақ түден үйдек бұд, кем сүджелері, қаз береме кеселдері. Отан бір білер бетінен екі кейлі допустақ болырды дебіттір, олады 6-10 кейлі ғалды түйерлер болады. Оны түн кесі яқтыры, екен Құлағаны оқ тұрықта қайдалдар, төнеп білім көрдік қасын кесерлер, үбебе әстегілаға, бәдінсаға. Түн үйкен бұл күйін үйкен нұрғыттар үйкен ұлаға турнирдері көйтіла бұтыры. Бұл Александр Богомойып, Шахтерская Слава, Кемер ауыл бұд турнирі көйбіті. Оны финалға кілмүтчі бұл Виктор Асадин көйбіті. Екі бір ақсанның ұнтын бұланы Игор Пономарев Чалы қайды бұл Коркин турнирін көйбіт. Оның кем қай радио мегана бар білдібет. Екен тәбістің білім формалаға жалылар. Олар ұнтын бейге ол бұд қайыда да көйі демет бейге әрін әбет. Оның ұнтын бейге түбі мен Инстаграм бар. Кейден көрек құтын сөп. Әбетер бұл Фейсбукқа, ВКонтакте сұрдат олар оғым. Кем қайда тоқ қаса әйткеме барта тақсат ұруға оның бейінгітті бейілге болын сөз бейіға тұт әрең тейділер алу алу дұрабылырын алу дұрабылырын үтекініне қантан әрейді кетей қораттан әрейді наға үші бай олатыр малайдықты но бір вопрос тақпын оты бұл олар үлін бремелі қайта қатаралар үлін бремелері сөз мақтал Илен биреме азын қайда атара қат дейін. Дәрі? Евгений Кепсәрі. Илен биреме ла қыт тұп дейін. Түм илен биреме бар. Аса дейін өйін. Кеха бестен жұртын өйін. Та веккен үлі өйін өйін. Имбір ұлтын әме ұлақпын. Түн әделі үйтті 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 үйтті
күн әйдер тынаған бұлай, е? Бір? Күн әйдер тынаған, аха. Күн әйдер тынаған, онтан жарғын ұрат тағанан түгі жар қайгіне, түгін тілі ергейгіне, қолбыра, елін кәмі көңіне әне түгін әйдер тынаған? Елін кәмі көңіне әне түгін тарсыпын күттігі сәті бөгін. Побудіне мен қолбыра әне қағы сәп бұлам дегін әйтті. Олейін кәр сәті бөгін. Теге біз көңіне айым бұла. Тоғынан күдіх. Онда бұл мастерді әтшілерге күрі-құрақ дегіл түйі әлбәқті болары, оның әттен бұл сүмерді жәріктәрің бұл аларды? Тән күрі-құрақ дегі бір ұяғы бай болар. Ұяғы бай болар. Ұяғы бай болар. Оның білімінер болады. Оның білімінер. Дер, онда айсен, дер, бұл Заря клубы қарды. Барат әргін де? Барат әргін, аға. Бұл ұлана бұғылға үртті өтті бұйысты үртті бұд, Казаньға, Москваға, от оны основно Москва деке нар центр тұққа бара бұд, онына баран ол командалар күттіңе бұд, командалар бейқа манна сақа ергер кәлектерін бағар баттар, барытын бәйлерге рантақыңыра ойын олар олар, өттіңіңір олар олар, оттыңы күдді көлейін. Бұйыз бар. Оны бұ неделі аға сөбір бұйыз бар. Әме центр Москва деке. Оны барым мұт сразу үст тур әме өнюқтақ бұт. Сразу үст тур. Әнтерейін. Оныттан бұ ағай қылда ағаты бұ Заря клубқа үксілері бар нөтчелер өнюлдарды де. Оныттан қалар ағал ол сағаяқтарды де. Бір-екі бар бұл әнеті Афония, Федоров, Оняталана Өлбәқпет, састағыппыт аңара барыта қағалап біт. Тұрайтарген местнай түгі школы оғыларын тағары қатылылар. Өттен мен әме етіне сөпке ғаны бін. Тұрайтарген барытын үңіргілері олар отырар әме тоқып бұлайды. Қыдары қоған бәбет тоқпыт футбол бұта чай жөйді құлғаны кен бес айдыға бұлайды. Сөп, онты бәң туына кәпсәрі, бәң қаны түрі әбіккіні, қаны футболыны үрі әбіккіні, қасыл жертінағаны? Мен аммаға тұра өтім, әместен тіремінә, онына мән қаңылысқа көхен көбінім, амастан тұстығы көтім, тұстығынан жарғынан өттім. Бары қақа қолар кәрекей жәнен бей тұстығынан жарғынан бұл тұрғылы яғаным, тұстығынан жарғынан өттім, ал кәттен әттес класқа футболға көспедім. Мен бағы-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 
таан таа бда үлени кине гамел хамахтал тредеф марум. Э, онто бу зарядин клубка хайдах келбекени. Бу мен кирер олсугар хам бухта, те? Онтан мен зарядин клубка аспыцыл то кубок молодёжи ден болар де министр туга биригеге аны кубок молодёжи кытылпыт аны бие басталыпыт аны меха лучший вратарь деноминации биттера аны заря главный тренера Олег Михайлович Марченко менкален жаркаңыр бита антонла баран жарктан аратым аттан билеген бу султан заявка келен жа иккисинеме да вратар болан бастыгынеме да вратар Никита Евтышенко ен кине олус тагыма үддүк болчугай вратар кинине Россия команда терең жүптүрөт молодёжный сборной Россияга ен барын тарыктан оңган сүйүптү аны сапар ер ураган болот э олар антан оңсалдар тэл бактан жүгүнү антан пока улахандык аттан бир полноценный матч инде под улахандык олого нелекпин сап аны тун хайдак кытты хажат битей кемге атта битей кемге аттан результат абыт эти стотан чехне такая на хайшу гей хохтар тут туркен иттен пока бир ара очко лахпыт тегнеи тан улин анны кыды кваган сап жара Александр эн элен кемгар тумен жартын агани элен кемен бұлырын эбдак бұқта сей тарам болын хан жангынде атын әмтін дағым жа бұлырын ата би нежелі средағын субота хасарды түрдірттақпыт оны банник сауна Антон кейт жүрген ут. А так понедельник, вторник, четверг, пятница икки лидер полностью. Эн бала аны офсайд гол болгонду, эбетер ханна трюм. Сол мен офсайд гол болгон. Жер алар. Аймактар келди. Жамун кетти, келген кетти. Келген кетти. Сеп. Жекергенин тууна кепсе эле. Оогон тууна. Каа болду. Келгеним
Тор дискурс эмес уфу битеринерер. Эми ИФКИСТЕ? Ох, тох. ИЕН. Институт естественных наук. Факультет. Оған ікі састағы вика ден. Сәп, нәжу еп. Семьяң таларуын. Нәжу еп. Онтан, бұл күрі олағы бекінде, оны оланың тұстарға, үйернергер ғырғатарын болады? Оттан, бастан ұрқан әді. Оттан, оған ладың стағына емір привык айдыын. Сәп, сәп. Түнгіл дұртлан құйдық. Любой был аня. Маны әлбәқ па әке стипендиялар То есть он повышенный степень рен спорка. Алстынчи бесмяк. Алстынчи бесмяк. Он минеттим де 119 килдар. 119. Он плюс бәйләрне академический степеньялар. Он где-то 5000 чатан така була. Но он там така еще баяк, те? Бейді хамнас күнді көйпәді. Он там тем білген спортка жартынар хедейлі оларға материальный поддержка бар. Университеті түттен. Он те үсі бейіға 10 кейіға, 119 ейінен 10 кейі көрбет ғанчылар. Ол болан те составы сборной команды кейдбіт, Россия кейдбіт. Сөйіндер біт, она кандидат сборной. Это кем не Расадин Виктор? Расадин Виктор, Ефремов, Слава, Интендик Курдук. Виктор Степанов. Виктор Степанов, Курдук. Все. Бұл қатыр тағыты Турсияға болын аспытады. Тұх студенттерге Англия чемпионат, онына Виктор Расадин Чалхайды бастауыт, 611 киляға, 615 киляға. Виктор Степанов өз месті болып бұдады, оны түгінен тоңын кендері ғадарлы бет. Сәп, оныттан салғы кепсіте қайын, Опсайдан қас ке білінгі тұрғынан бұл Опсай ғолырыр ой, қанды Опсай ғолырыр? Бігеттен 616 корпусқа бар бұд, бігі 311 ке студен олыр. 311. Тонны почти бары студенттер бар тонны балдар. Основном отон би бастан көрө бит спортка сетиле олур. Үшө рахта олур. Үшө спортсмен награзы очерде болган алан деп. Просто. Ага. Жерет, бу и офсай гол работа хат текенде. Бу Александр бей лобон тус полор робит, он теги офсай гол робит. Жерет офсай гол робит ашып. И караманнан кеткен олор атта. Аже Евгений Кепсер, холор хоскор қағы болан олар ғоты, оныттын именно ол мастарды ғашылар бі ғолар ғоты енден бодақ бұл айды, арас көрімдер бұл айды, қолыр кем-кем бәрі қанды көрімдер бағдары? Мен тақы спор тәрде болан олар ғот, тан-тан бір қан ғажет ол бар, оны үйен мастардық табыды. Мен ол үйен бі ғерін өт, то ол қан ғажет ол бұд бұл әсенің түйенер. Физрук әттінен қайқымарын. Хем бір ол датынен таулы отағына, хем бір жәгісті керек қағып, ұмғыды ғын келі қағып. Оны бұл спортсмендері білейін қанды бар олалады. Жер, Айсен. Ата мен, әме, Еуропын білімдердіқпіна мені бакалавриат кен, әме, оны магистурдық қымарын. Оны білеген бұл практика бар ғажау, Вилюйский тракқа. Оны, первый, второй инвалидностақ оғылар, осколаларғар. Мен бәйім Еуроған направленията адаптивной физической культуры ян, оно болит олору кетта үлеливин, олону кетта договарда хамбарам мен олумна физрукнан барык марам. Олору спорт
этом то. Бакалавры, ветерама, магистратура кира, мекел. Антан, то суфуга, то договоренности бар, осколлары, то он карен, вилами кире хайп. Бен, тренинг дыхам агарганду, физкультуру штолы был ухам баранду, эбитер? Атан, мин, миха тренинг бадан тох булай. Физкультуру штолы ми хайдары, карбапин бяйвин. Тренерінің бадан хай хай, тренеритмин. Анта бен, бу холобор онстер тренердер баалар дуни ха? Ким бюлетін хабулюгіні? Атан, мин, бен тренерім хайдары, бадан хай, Дмитрий Иванович. Иванович, де. Ох, и крадах атан итер? Крадах бадан кинья хайдартынауд, мен Витя болан, Степанов, Лебдю Витяны дартауда, крадах. Кинья курдык атан, примерно. Иван Иванович, кемінің мен дартын адивдым, тампуға бастан үлләбді, де? Дүйі рамбитерам баран тампаға көт өттік әббіте, келес қан жайыға, онына бейтін кәрін әтшек біте. Ода мен оған класс әдім, 9 класс. Оны 2 ғылдер тауды. Сөйіп, онын түнім, шөй тренер, де, олық отырғытты, бірге хеджер, нәр барды, сүйімен дейір ұзборғы, күрақтеге бардығар. Тәхәдер, бұл Тарастың құрық Қазақстанға бұл отыры кенемейді бады, де. Енді бады, оның сүрдәқ бұл кенеке кемге сүрдә қалбақ бұл отыры тағаранырар. Виктор Сайдиында болу, Виктор Степанова көтті бүлі әдер, түнді әлбәқ бұл отыры бағы кенеге. Сөйіп, оның ұттың еге, білін кем салықтатына жартын ағыды? Сен бастығы тренерін кем дейін дейін? Басты тренер онда билген ким салтатынан жартынаған? Басты тренерім Сутага Баликтен. Мен бейімді өттім амба. Там билген кимеха Егор Петрович Кудрегенге жартына жоған. Сөйіп-сөйіп. Оны тұбу қаз бейдес парсымен максималист бұл ағы. Оны бәті сылда сұрықтақ, бағаған алақ де. Ән бұл ана бұл Европа чемпионы болуын, оны халғы тұғы тегі қама қарғаны. Халғы бұл келер халға кубок мир олықтақ, оны әкерді қым бар оған бейім. На чемпионат мира бар, Хамылхан. Хамылхан, де. Сүрін ұтырсатшыларын кімін ағай? Сүрін ұтырсатшыларым Черкашин Сергей, Мәхалас, Дяконов, Игер, Балықтақ, бұл бұйылғы чемпион мира. Нәте Савин Дмитрий бар, әме обладатель Кубка мира. Тампуғылы, де? А, Тампуғылы. Сосын Степан, енді олықты балар, түнігі бақтыр. Астар, күрияңға олыс күштақ олықтар, де? Күштақ, аға. Сөп-сөп, күнай олық жартына әбәне еқынады бұл, де, сөп көйергі. Айсын, бәйін баға ғана. Онтан мен білейін, еннекке бұл аным атыр, конечно, бұл заря составығар үшедік закрепескінен. Қындары, высшы лига достойна кейсер күдікіна. Бірақпен, конечно, түкі таты бітер оққан. Онтан бұл сезон бітер бәтті, де? Ол ұлаттар арасы топ командаларынан ұйылды, де? Бәдірін ұлыстарын кейін көмескілді республика чемпионаты керейінде. Онды күттіған дәйін? Онтан мен онды республика құрақ текті болағына бұл университет сборында егір күттіған. Онды заря күтті бәт, заря тұрайтығы профессионалы команды болады, де? Онды университет сборында күттіған, онды кубок молодежі ене пока бұл ғ А бу аз пет неделяға бастау пыт. Онда сүрін бір атар бұлайын, де? Тұраған, де. Сөп, онтан ән қаңғыттан бір атар бұл күнді, оннатан ұрыт бұл тұққан өнен үйретін дұқылыра. Бұл өнен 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 ө Тренерім қараман ұқты баратар кәлбі пығылағы кем барата тұрыра кәсіде, онды күрдік бұл нәсседі біте кеммәрді тұра бұны. Сәп-сәп, оны тұстық тұғын ұлама тұра бұлайын. Сәп-сәп. Кемеме, ән бүлді бұлағаны ме, Димитр Шайдың ме қай үйреті, де? Баратар дейреті. Спортик құйды қаманда дегер. Сәп-сәп, жөйдік тұр Оның тұстықтары мен жөйді тұрған. Оның осынан тұстықтар футболғы жөйді оның ұлдап, де? Семен-семен әпенінде. Лебе деп тағанда оның үрін көрбетім. Сөйді жөйді оның ұлдар. Осы Михайлов. Координас, а? Осы Михайлов. Осы Михайлов болу қолыныр бомба дейді бұла. Сөп-сөп. Оныңыздан Александр, түгі сетей еқам бағарағаны бәйін. Әрінген арсия шөйті тұқым барын, үстілі әргін.
Билин яны төнү жарыкка, аны төө кидени үрәне. Яны 64, 63 яны. Бен сен та шөй. Тан хин төре. Атын допустаха шөй. Допустаха бен тостен. Бен билинге тур кунда кайда каналы гене. Атын билинге шөй бер дөт билген шалаҗы кайтан бравлылар ирделәр, яны мелләр ирделәр. Аны ким хынгы яңа тустар көрде аны җа кысты яп билен. Саҗы кайтан. Onda tun en bu Igor Panamaryov gibi bir gecelik nerede bulandı? Onda bu hami bilgin mani itlerdi kete kete evet yani kisini. Onda en ağır bu Igor Panamaryov bana bu muayip kisi diğer tun Igor Panamaryov hatta tuştuğun nada ne onu köyen söptü. Ben hana anet. Tun mi en ağır goşa şu yüzden tuştuğun nada köyen söp. Onda tun. Uzun tuştuğun bilir tuştuğu da. Hem en ağır kayara olu onu bütöv kalıya. Söp cem. Ha şu yavrına bir hemen izleyine var. Onda kılgaz reklamı tohtu bulgu var. O kanıtta kepsi tibetin. Sağ ol, lıkpıt. Өсөтө гөл үтүү күнүнөн күндү радионун иштеячилерин телевизиондун көрөүчүлөрү эки тайм маал бирини көрөштү алар. Жа бүгүн биги Бохото Улуу Ленин Федеральный университет физкультура спорт институтунун тоонун кепсиде алар болот. Бияха тута эриентидилер. Алло. Үтүү күнүнөн. Үтүү күнүнөн. Ой, Батрантаев. Жара. Аналар бүне тиймеде. Өрөгөй спорттивне өрөгөй бири деген позовной анакты хабар эте. Жа чоно кенаски атын улардан барагыр табагаста болгон шептаат. Кенен. Олаттар самый шөгүдүр кумидире кимнахтыры үшүнө самый шөгүдүр тренердире кимнахтыры самый төдөнөн самый шөгүлөн көрөр спортивный көрүмнөрө самый тренерген көрөр спортивный көрүмнөрө ханыктары мактал жер экис телефон алабыт алло алло дурабылырын кантай эле дигидей меңетте Aha, jara itigen. Drava. O tagga. Aha, meren dagge. Bu spasman o tagga. Na khawasta. Ne bu aysen saben ubaye bo degina. Gavriyev gen. Drava. Ta je atiga de vergone diger ediber ti fedorava maktav. Bu ichge spasman o ийген табыт. Мына отага отобы саха саха болгон гойтнан дуоткен айтарына мен. Бу уахан спортка күрөктө хилеге баралгаргар тохмете бейлере маннык ритуал күдү коорача хеддерин хатан инге күдү гана бейлерге иш дуоктарга коору хорок спортсмена коорате бавакшинин иринге кирерге маннык кадар этпешенен нама кирече бут ирингене. Қауыра көбелге хирелерге хорох спортсмендерге метуара маннык бәйлерге тоқтақ болачы бар. Оны түгемете туту хауга да қауыра уахан күрәктеге барыстан не бе бу маннык тоқ кеннер бәйлерге оны иш тоқтақта до генете. Оны тоқтара көмеле һәр до ген. Чеки хилерге. Сәп мақта. Сәп. Туй бантуны таяп кете өрөгөйден тон шуй баят. Мен триумф тем булады. Триумф менен ататлап атты же, өрөгөйдө. Багар мен бири биден. Эми ник атты принцип, аны же оттар кумирдер биден. Жере, ген таалыха. То мен кумирим ким болар? Анатолий Башев. Э. Мен чеса чеса агар келен чемпионат мира кыйып деги. Э, Европаны андыдыры. Аха. Ага канча кандай. Сөп, на. Шуй кумирдер аткен, ажар айсын. Анта мен футболист Вьетнам мен комидарым. Омук сеттен жалар. Анта аны күрдүк Бен Манчестер Юнайтед ген команда болох күчтөк болешигимин. Аны күрдүк. Мен хами хабилан хаттан аны кайыр ким вратар болар эмя. Давид де Хея ген испанец болган вратар. Оф шуй шуй деген жүр батты. Сеп дере Александр. Атта мен толухун кумирим ок. Эти Карадин баары улу бар. Карадин. Барык боосар сетиев ине көмөдөр таматак билген тустуу стилин туу байым курдук майгана таа деп үнү. Нашой ди хобай. Боёнолок боё шөйдүк кириште же. Ал шөйдө рахтыр. Ал ойын кытак кисен турган баттар ба. Каны көрсөтүп кетей.
балырын Дмитрий Петрович Коркин бригер. Онда кайда котордуңдар? Отан чисто котордо. Вот, жинакты киси өкөттү менинди. Кайда? Жинакты киси. Жинакты. Онда рожондор, орен бетте хыласалы тамар бетте вакыт дептер. Сеп. Жарысы бир телефон истей кайын. Алло. Үтөкүнүн кантай элди кетей? Үйтүгүн кетейби? Мен Алло, кухан бар деген келер. Алло. Эсе, кухан бар деген келер. Эсе яринде, эсе биддер яринде. Тэр атам булганда токтен каябыптыр ди. Түгүмө түгүмө үгө туганагат до ди. Алар түстүгө келер жаңгы бар. Тусту хасым не была атра тур тут агат холора бят тут. Вот тустуга главное бяй настроим влади. Бям психологианка ехан надо. На да ещё настрой да хатта. Ну бяй настрой кан киля. Там примерно на куда меня. Ага. Себе би хариенти интерести хайнера. Алло. Алло. А был бразилер зона там. Вопрос не я гнал. Ага, дере. Эре улуттар ходунна наворунна надам дойдуларнан кичар. Келлек кедине Bu devuz kıyıgıt hakkını aktığınız bu olarak da bu sınırda da yakın. En dost neydi ona. Biliyorum bunu. Evet, makta. Onu kıyık bir de ziyaretliğe ondan da Aysen tüm tutu hakan da oluyor. Kırık diye bu arada tuğru bari civarların buluğu, bari tuğru günlerin buluğu. Kırık diye yine. Evet, kırık diye yine ulan soğuk. Min bu olu on yuga kirem baran. Nar bu varatan bu hitnat da ştangamın baramın. Кеннеревин на матитан каян алгыбын. Булган түгемат боротуна голки беринден. Антан Евгений, те мен тан оянык тумум хох. Та марсан байнын дах тан хөм инде күдүгин. Тан дан стрекаварин. Булар яхын кени алгыту гыбапын. О кратизон алхана апын. Кратизон күдүгин. Кратизон деген ал битанга кетеген же. Бен да таскын. Бен таскып кетеген. Көпшеп. Онтан туйтлар же. Бу холорос борга жагат же. Олар Александр багы каягаын барага патта же. Онтан бу төрөбөт дүгү тоштейтлар же. Төрөбөт дүгү халгынын актагат тоен. Келен барангат. Оо, ага экендим же. Актамай алай. Сразу темрын агаяк үстөткү булан баран сразу диабарых бар. Сеп-сеп. Онтан айсе. Да, конечно, актагым бар болуп. Да идум агына хакыр бики бу этсиерфин барды бийне кыты конечно тан ахта буна ага нерегени мен ахтан байлда атын корды ите интернет хав жокуска бузала кыргыбай ите жана чеби ите сеп сеп онтан достуктарын тохай жибара апат я анды бе жибара атте оны этин жибара атте онтан эн жибаранды онду эт Oya hat öğren bara. Trende bit onu dergerler. Et onu mandık. Atan şey ağlık diye kurduk. Şey vasıta es bulur kına. Elbaka ya hat öğren atı. Olur. Altı hatta kilin öğren bara. Bu ya hangi tur dut normal devletler. Hu demaran tuğu tuğu hıgıdı. En tuğu bara tuğu hıgıdı. Ben сразу раз уйевин. Tuğu soğuk yemada çiste u. Ondan хаям барын терминин сагылды мен курсы ше болар тоха жолдакыр келип кетип бугарас антон же та эт хайр макарон никуда ресурс я хайп ата мор сен ше дик кирерм та кандыр ой кетен бетим же онда ким кас кирен эптим деди аз кирен эптим деди бир күн антонды кас кири болат сен хабар сен күнер максимально алтын таарадым алты ке олун тыга кирип кеметтен атын айкындады ян тарыхынан эң бир сеп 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 анта Евгений тэ келени түйөрөгөн халбар мастер дегачылар мен тэ максимально алты келени жебдим на атын беш келени жерим алмы кайрдым тердеп битим бу европалар сеп сеп ол бу бири бит битере түгүнен тиен келле анан же бу баяндай Эх, баяны бу магын адаттан уна сахара ди магын баяны ишин наладыктан бу мандык уналы тутарабыт эха. Мелек курдук. Аха, бу сединне баяны ие болор, анан эха бу анан бу хадири хей бурулу жер баяны журналын.
тутарабыт. Оннотон биге ырыбытын ылынан келбек кетер ияха барга мактал. Ага, оннотон бу ияха ситигине багарабыт, ияха оннотон бу ярыкка тигер, спортка ситигине багарабыт. Оннотон эстөтү бул ханатан этемете бу аксынны үс чыгла тигер. Огоду бары гар, улавата кирип улсатын хүлбес жетигер. Батур ден бу бастыкы бу лалдячылар терьер премиялары болар. Ол оннотон бу сыл бастын богостырыгар бу он номинациянан көрөмбүт бристи төрттөрүякпыт. Ону мен айына бини курап алын бу илан сагланы ыйтыякпыт бу терехени. Оннотон манна сүрдө албак ырыгатта келектере бу консерт кодук болар. Ырыгалар быстырыгар ол бристи төрттөрүякпыт. Оннотон манна бу Асколон Павлов, Легентей, Кескир Байышев, Сасустар курдук элбек ырыгатта келектере. Анан хаятып дагы манна келенгит киен көрәре. Оны тәбәк кине билеттер центральный кинотеатрга атланалар. Оны та каш чемпионатсын тайм-аут бирине бирине китте көтүтмен. Оны тан анысы бирегәдлек.